Estados Unidos, el delantero colombiano Darwin Quintero, con un hat-trick, lideró la goleada y el triunfo por 4-3 que esta noche consiguió su equipo del Minnesota United frente al Toronto FC en partido correspondiente a la 19ª jornada de la Liga Profesional de Fútbol de Estados Unidos, MLS. La gran inspiración goleadora de Quintero, con su primer triplete desde que llegó a la MLS, permitió al Minnesota United romper una racha de 3 derrotas consecutivas en el duelo de equipos perdedores de la MLS que necesitaban de la victoria. Quintero comenzó su exhibición goleadora en el minuto 8 de la primera parte con remate espectacular desde fuera del área y le tocó esperar hasta el 52 cuando consiguió el segundo de su cuenta particular para poner un marcador parcial de 3-1. Darwin Quintero celebrando una de sus anotaciones con el Minnesota United, AFP. El delantero cafetero solo tuvo que esperar apenas otros 5 minutos, M57, para conseguir el hat-trick tras batir de nuevo por alto al arquero reserva del Toronto FC, Clint Irwin, que se encontraba adelantado y no supo reaccionar a tiempo. Los tres goles de Quintero fueron conseguidos en acciones individuales y el mediocampista internacional estadounidense de origen mexicano Miguel Ibarra consiguió el segundo gol del Minnesota United para poner el parcial de 2-0 en el marcador cuando se cumplía el minuto 13 de la primera parte. Darwin Quintero y sus compañeros del Minnesota United, AFP. Los goles por parte del Toronto FC, actual campeón de liga, fueron conseguidos por Justin Morrow, M42, el delantero italiano Sebastián Giovinco, M70 y Jordan Hamilton, M94. La derrota deja al Toronto FC con apenas 15 puntos 4 de marzo de 10 y penúltimos en la clasificación de la conferencia este, mientras que el Minnesota United llegó a los 19 puntos 6 de enero de 10 y son novenos en la conferencia oeste a 4 puntos del sexto puesto, el último que da derecho a estar en la competición de la fase final. Esta nota incluye información de EFR en esta nota, Fútbol MLS Darwin Quintero primer hat-trick Minnesota United Toronto FC.